أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore asó ar zedún decór baáre asó, zedún ekkebaré refugee camp mazé asó, Bangladecór refugee camp mazé asó, Jordanor mazé asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré izzot gorí, salam gorí, dua gorí, aré The Voice of Rohingya TV r torfóttu aijja 2019 Eprilor 1 taríkot onorár muúntu kessú hóbor hoibálla, kessú malumát hoibálla aiccí. လေးစားအပ်ပါသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ အကြီးအကဲများနဲ့ ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်များအားလုံး၊ မြန်မာနိုင်ငံ အထူးအပြင်ဘက်မှာရှိသော စစ်တွေ IDP စခန်းမှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော Zero Line ပေါ်မှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ အကြီးအကဲများ ကလေးသူငယ်များအားလုံးကို အထူးသတိရပြီး ဆုတောင်းပြီး ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် အားလုံးကို ဆလမ်နဲ့ ဒူအာနဲ့အတူ The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူလာမင်းက သတင်းအချို့ကို ပြောရအတွက် ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Ruáingga báiyain ókkol, Allar ham falda falda, onorá zano de hotá, añára Allattú ziyán magi de añára fai. No faidde no, añára yían fai. Añára Allattú ziyán magi de yían añára fai. Ar añárar de Rakhine Akhine Tama de Mema Akhine Tama dinúa miliyaré bout maijjé, bout zulum goijjé, bout añáráre ítara fitalaiyé. Aijja 70 bosór foijjonto añára akkuáre beggún loi baade, añáráre mari dóri baade, añáráre maa boinore zulum gorí baade, añáráre genocide gorí baade, añára 12 lokko manúic aijja besára óiyaré Ruáingga refugee camp mazé Bangladecót añára zindigi gorír. Mogor ekkán Allattú añára dua goijjí, ó Allah, ítara dinúa ekkán añáráre héen gorér, añára e dinúa loi keéngorí táiyum diya, e dinúa loi añára juddo jihad keéngorí goijjum de, ó Allah. Endilla Allattú magi de ottór mazé Allaye taráre tará mara bad diyan añára dekí. Ehón Moge Bormare faili marer, Bormaye Mogore faili marer. Rekan thaimot de hoódde Bormare añára thaimot de hótom gorí diyum, Bormar thaimot de hoódde añára Rekan thaimot de hótom gorí diyum. Goto macor mazé 10,000 Mogor refugee, e macor mazé 20,000 refugee. Aiyédde macor mazé hoódde 30,000 refugee. E bosóror bútore 12 lokko refugee Mogottú óibo de yían dehá zar Arkanor bútore. Zendilla añára 12 lokko refugee óiyi. Añára to duniyai modot gorér Allah dile, Mogore modot hone goríbo? E duniyair modot íinoré to fura dile kali tará. Ehón Bormar military Mogore maredde asé, Mogor military maredde asé, Mogor military hono duk no far, Mogor military Bormar military maredde asé, Bormar military hono duk no far. Duk fadde hondine? Mogor hodún ere manúic nai ba public, eddine ham gorí eddine hade, íine. Zendilla niki añára duk failam, añára duk dil dinúa miliyaré, endilla tará tará duk der. Aijja Bormar military endilla mara maredde, Rekan thaimot dóradde Mogore, daikul gorí no farer. Hoçé hána, hoçé fina, hoçé hoór suar, hoçé gór bari. Goto hailla fúnilam de 10,000 ítara hoóde giya óil refugee, yá fúnidde hoóde 20,000 refugee óiye. Hailla fóoru fúnnum de hoóde 10,000 no, 10 lak refugee en fúnnum. Yá buzí de hoóde zobordos maijjé hoóde. Rekan thaimot dóiye. Bormar thaimot dóiye. Yó zobordos maijjé hoór, Mogor midiyattu fusár goillé hoódde Bormar thaimot hoódde añára no mari, Rekan thaimot hoódde añára yó no mari. Mogor faijjaye hoódde añáráre hoódde endilla mara maredde dine raite, hone marer hoi no fari, óttu hoór lanaji lanange ókkol, añára hoódde gór sári zaga foré hoi, fañssán aijja gór boro boro fara. Fañssán fara, buzí de hoóde zargói diya musolmanor fara asé. Aijja fidin añárar motto Mondur uttore laroi óiye buli hoór. Zobordos laroi óiye buli hoór Mondur uttore. Bormar military hodún moijjé no mare yían hoi no farir. Mogor Bormar midiyattu aijja kessú no hoó. Añárattú hóbor asé, Mogor íba ki Mogor Rakáin thaimot Bormar thaimot maijjé, nahi Ruáingar thaimot maijjé, Allah bade honikka hoi no fare. Mogor Mondur uttore yó lorai soler, Busidongot lorai soler, Rasida Puna Chattot lorai soler, Mrongot soler, Mamrat soler, lorai íba hótom no óibo ar. Lorai íba Arkanot hótom no óibo. Zendilla Ruáinga rifuji óiye 12 lokko, endilla Mogó 12 lokko rifuji óibo. Yar Rakáin thaimot mora foijjonto maribo bulor. Bormar thaimot de hoódde Rakáin thaimot dóri añáre maijjum de hór. Yá añárar thaimot de maribo de hór. Ó Ruáinga bái en ókkol, mui tuáñrare hoómot de. Asare sapot goró, asare sapot no goró, yá mui tuáñrare hoómot de no. Thaimot do bono, hoómot de thaimot do bono. 10 zon loiggó thaimot do bono, 100 zon loiggó thaimot do bono, 500 zon loiggó thaimot do bono, 5000 loiggó thaimot do bono, 10,000 loiggó thaimot do bono. Thaimot do boniyaré nizore nize maramari no diyó. Báiye báiye maramari no diyó. Báiye báiye fecafeci no diyó. Thaimot do añárattú bana foredde. E Mondu, Busidong, Rasidong, Cauta, Paukta adde e Aikkabor bútore honkúnor mazé Bormar militari asé, íinore duñrai duñrai maribálla añárattú thaimot do bana foredde. Thaimot do tákile íbare sapot goró, no tákile thaimot do bono. Uggúa uggúa thaimot do uttore maro, ar uggúa thaimot do doine maro Mondur, ar uggúa thaimot do Busidongor bútore goliyaré maro. Maribar ottó aiccé. Moge zendilla marer, añárattú endilla mara foribó. Moge maredde Mogore yián loibálla, añára maredde añára yián loibálla. Age foila ziyán step añárattú gora foribó, yián añárattú gora foribó, second step fore asé yián. Etolla Mondu to ehón lorai cori giyé goi, Busidongot lorai cori giyé goi, tuáñra dua goró bái en ókkol. Hár woktor mazé añárar moksud, añárar ziyán niki right, añárar justice, añárar woton, añárar din, añárar koum hámica zitot táiballa. Onora dua goró, kucíc goró, mehénnot goró, ettefak ettehador mazé táko. Ar dec sári keéngorí Indonesia zai faijjum, ettú doriyattu Australia zai faijjum. Dec sári keéngorí Malaysia zai faijjum, Malaysiattu UNHCR card loiyaré keéngorí America goli faijjum. Dec sári keéngorí Pakistan zai faijjum, Pakistanottú hoóñr dhila gorí aré eriyar passport loi Saudi Arab goli faijjum. Dec sári Saudi Arabottu keéngorí foicá hóssa gorí aré Canada zai faijjum, ettú England, Europe goli faijjum. Yián ar no báibbo bái en ókkol. Oinno decót zaiyaré cabaci goríballa, oinno decót zaiyaré nizor gorozi goríballa, oinno decót tuañ goríballa, oinno decór mazé nizor kamiyabilla buliyaré nize nationality loiballa yián kucíc no goijjó. Keéngorí Arkanot goliyaré, juddo jahad goríyaré, cóhid óiyaré Arkanor mazé zinda táibar zom yián báfo goi bái en ókkol. Añárar jonnot óilde Arkan. Moiyú nemne añárar zindi óilde moiyú nemne. Arkan añárar juddo jahad goijjum de Arkanolla, zaiyum de Arkanot, moijjum de Arkanolla, Arkan yián añáráre Allaye diyé de biyosto ekkán. E Arkanor ziyán daitto asé, e Ruáingar koumor ziyán daitto asé, Islamor dinor ziyán daitto asé, yián añárattú juddo jahad goríyaré daitto yián fura gora foribó, toi Arkan añára zinda táibar zom. Moge yó marer, ítar yián loibálla, añárattú yó mara foribó, ítar añárar yián loibálla. Thaim aái giyé goi bái en ókkol. Mihula beci de házar, zot dibo, za za zui tete goró. Toiyar goró. Ezzon loi ezzon maramari dibálla, ezzon ezzon lagai dibálla, ezzon ezzon hoctho dibálla, ezzon ezzon bondai goríballa, no báibbo bái en ókkol, goto haillare buli felai. Aijja ki gora foredde? Báiye báiye hañda miliyaré. Thaimot do tákile thaimot dore sapot goró, noóile thaimot do boniyaré. E Arkan zominore Mondu, Busidong, Rasidong, Cauta, Puna, Aikkab, e hon zolor mazé, hon kunor mazé Bormar militari asé, sai saiyaré hótom goríballa kucíc goró bái en ókkol. Incállah, añárattú górot za foribó. Añára górottu aiccí de górot zaibálla. ہم لوگ گھر سے آیا، واپس گھر میں جانے کے لیے۔ You did come from Arakan to go back Arakan again. You have to remember this point. আমরা আইছি বাংলাদেশ থেকে, বার্মা থেকে বাংলাদেশ আইলাম, আমার তো বার্মা যাবার জন্য। এই কথাটা হার রোহিঙ্গা বাব্বাইন্দুত্তু মানি রাখতে হবে। আমরা বাঙালি না, আমরা রোহিঙ্গা ভাই। আমরা আরকান থেকে বাংলাদেশে আইলাম, আরকানত আমরা তো ওয়াপেস যাবার জন্য, যুদ্ধ জাহাদ করিবার জন্য, মরিবার জন্য, শহীদ হইবার জন্য, আরকানর মাঝে জিন্দা থাইবার জন্য। এই কথাটা মানি লও ভাই এন। ကျွန်တော်တို့ အာရကန်က လာတာ၊ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်မှာ လာတာ၊ နိုင်ငံခြားမှာ လာတာ၊ ဘယ်နေရာမှာ ဘယ်နိုင်ငံမှာမဆို ကျွန်တော် အာရကန်ကလာတာ၊ အာရကန်ကို ပြန်သွားဖို့အတွက် လာတာ။ ဒီဘယ်နိုင်ငံမှာ တောင်းစားဖို့အတွက် လာတာမဟုတ်ဘူး။ ဒီစကားကို အမြဲတမ်း မှတ်ထားပြီးတော့ စိတ်နဲ့ ဒီနှလုံးသားထဲမှာ မှတ်ထားပြီးတော့ အာရကန်နိုင်ငံအတွက်၊ အာရကန်မှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်နယ်မြေအတွက်၊ ကျွန်တော်လူမျိုးအမျိုးပေါင်းအတွက်၊ ကျွန်တော် generation အတွက်၊ ကျွန်တော်ဒင်းအတွက် ကျွန်တော်မှာ တိုက်ပွဲဝင်ပြီးတော့ အာရကန်မှာ နေရမယ်။ ဒီစကားကို အမြဲတမ်း စိတ်မှာထားပြီးတော့ ကျွန်တော်မှာ အာရကန်ပေါ်မှာရှိတဲ့ တာဝန်၊ မိမိလူမျိုးပေါ်မှာရှိတဲ့ တာဝန်၊ မိမိဘာသာပေါ်မှာရှိတဲ့ တာဝန်၊ မိမိအသိုင်းအဝိုင်းပေါ်မှာရှိတဲ့ တာဝန်၊ မိမိနေတဲ့ ဇာတိပေါ်မှာရှိတဲ့ တာဝန်ကို ကျွန်တော်မှာ ထမ်းဆောင်သွားရမယ်။ အာရkan tó aiccé dé, Arkan wafes zaibálla. Maincór góre góre magibálla no. Aiccé wafes zaibar thaim, báiyain ókkol. Beggún ettefak ettehador sáte thaimoddo banaiyaré, baniyaré, banaiyaré, goliyaré Bormar hon kunor mazé e Arkanot e Bormar militari asé, inore hámattú hótom gorá foribó, ettú nela foribó. Moge zendilla marer endilla añárattú mara foribó. Mogore Moge loibo, añárare añára loibo. Bas, gura loibálla kucíc goró. E añárar gór, añárar bari, añárar zati yián. Bas, yián zetodin loi no fari, etodin añára duniyait cánti no faiyum, añárar górot cánti no faiyum. Añárar only moksud, e Mongdu, Busidong, Rasidong, Cauta, Paukta, e ekka foijjonto añárattú hámaha independent, añárar freedom lowa foribó. Yiánolla buliyaré dilot adde demakot mazé rakíyaré añárattú hámaha juddo jihad gorá foribó. Cóhid óile ói, cóhid zetodin añára no ói, etodin añára Arkanot zinda tái faijjum buliyaré yián honodin no báibo. Cóhid zeto beci óiyum, eto Arkan añárálla óibo de, hañsá aibó de. Eto Arkanor zobinot añára tái faijjum de. Etolla báiyain ókkol, tuáñrattú Arkanoré muhábbot lagilé, añárar zobin góroré muhábbot lagilé, añárar koumoré muhábbot lagilé, añárar maa boinor izzotoré tuáñrattú failto mone óile, añárar dinoré muhábbot lagilé, Allar hókum, huzuror torika mozin, Allaye batai diyé de rasta mozin, huzure hoiyé de endilla hotá mozin, tor torika mozin, añára zodi juddo jihad goillé, añára Arkano faiyum, koumo faiyum, dino faiyum, incállah. E hotágan hoiyé aijja bondo gorí félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.